Praise the Lord. Poila Isor la naam ucha kuri kene, bisasi manu la age te Isor ke mohima kuri ase. Iman sundur din te ami ke, ami laga jivan kinika ahishe, etu share kuribole somoi khuli dia. Kiman bi moi kismat bhal ase. Ami khan sob jani ase, life testimony share kura manu khan laga kahani tu bhal na thaki de. Ko pra ahishe, letera pra bi ahibo pare, pucha jaga te bi ahibo pare, hoile bi Isor tu ami khan ke na chari kene kinika life tu ahishe, moi etu khata pra share kuri dibole mon ase. Kubo kule tu din bhar koile bi khotom na ho laga Isor tu ami khan ke morom kure. Hoile bi ki tu ami kubole mon hoi kene aji prepare kuri kene ahishe, moi etu hi share kuribo. Ami jonum hoa, ami baba ama logote aha, ami Christian family pra aha laga ekta thakishe. Baba ama Isor ke jani kene, baba bi ekta church leader hoi kene, suru pra tai prayer chairman, youth director, pastor, enika kuri aha manu thakishe. Ami enika hoi kene, Isor morom pra, baba ama laga prarthana pra, moi 1995 sal te matriculate kuri dishe. Aru moi matriculate kuri kene, PU puri thaki kene, financial dikdar howa nimite ami PU tu clear kuribo para nai. Hoile bi, Isor tu moi ke morom kuri kene, iman tak ahibo parishe. Matric pass hoishe, PU fail hoile bi, choto moto kam hoile bi kuribo neki koi kene apply kurishe. Kintu para nai. Isor laga ichha thaka nai. Aru ki tu moi pa nai koile tu ami Isor ke poila dhuria nai. Baba ama Christian hole ki hobo? Ami naam pra Christian hole ki hobo? Isor tu rasta tu tate government laga service te moi ke chance dia nai. Ami enika hoi kene ki kurile bhal hobo koi kene thaka homoi te Isor pra ekta private company laga kam kuribo nimite ami laga family khan moi lui kene Dimapur te ahishe. 2009 November 9 te moi Dimapur ponchishe. Ahishe, Kushiabel te hi bohibole parishe, jaga paishe. Ami yate humai thaka homoi te 4 sal tu hoile tu baba ama osor te thaka nai, moi free thakishe, free life thakishe. Maiki bacha thakile bi, tai khan moi ke control kuribole nai. Itu pra ami nisa pani kha laga, Hindu laga majo te birai kene moi enika life te thaki jaishe. Enika thaka homoi te Isor tu jani ase to, ami ke ki kuribole tai moi ke di kena ase. Tai jana nimite ami ke ekta kam kurile bi success hobole dia nai. Itu opor te ami la maiki ke bimar hobole dishe. Ami khan mas dhuribole time te dana ekta buishi te dali kene dishe koile hi mas dhure. Itu nishina ami la maiki ke bimar hobole dia tu. Tai laga bimar test kurile bi ekku bimar na dhure. Jo jaga te bimar sabole jaile bi tai la bimar napai. Enika hoi kene last te duijon kotha kurishe, upai nai, Isor logote jabo lagibo koi kene duijon eki logote jai kene prayer house te fasting program loishe. Isor tu ami ke 4 din dry fasting lobo dishe de. Itu time te 4 din bitor te moi laga pisap, moi laga latrine sob tu khun hoi kene jai kene moi 4 din te moi laga gao tu halka hoi kene Isor pra 4 din dry fasting khotom hoa laga din te moi ke ujala dishe, moi ke takot dishe de. Itu din pra moi Isor la kam kuribo parishe. Enika hoi kene 2013 to 14 ek sal moi Nagamese church te deacon kuribo parishe. Enika hoi kene 2015 te yate Isor la kam kuribole bishi thaka nimite Isor laga ichha te tai ami ke yate church laga kam kuribo nimite moi ke chuni loishe. Kinika Isor tu ami ke chulaise koile tu, ami poila tu kiman kuribole plan thakile bi fail, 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 fail hoi kena thakise. Kintu ami laga life tu tai la hath te surrender kuri dia piche te, Isor morom tu ami ke dia tu bishi dise. Manu khan tu kam kurile bi hajira napai, kam kuribole mon thakile bi hajira napai. Ami tu kam tu kam, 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 moi ke bisara tu koboi napare. Ami hi kam khotom kuribo napare. Enika Isor tu moi ke talent dise. Ahise yate, hal maribole bi janise, ghor banabole parise. Isor tu kiman bi sundur ase. Mangso kata tu manu khan tu bishi mehin hoi kena 1 kg ulabole bi iman tan pai. Hoile Isor tu moi ke gift dia tu kiman kg lage? Kobi koi kena hudibo tai khan. Iman kg dibi koile katile bi 2 kg mangile 2 kg. Pala ojon kura tu thik thik enika bi katibo parise. Etu Isor laga giving tu alag ase. Aru moi enika hoine Isor kam kuri thaka time te, ami scooter ekta purana loi kena birai thaka time te, ekta dangoria sir ekta para moi ke asorit ekta gift dise. Apni laga ID card ase na nai? Koi kena moi ke hudise. Ase, koisile. Apni moi logote ahibi, koi kena moi ke matise. Moi ke lui jai kena Bokajan te. Aji moi apni ke gift dibole mon ase. Apni kuntu poson ase, color tu choose kuribi. Enika koise. Enika hoi kene ami tu asorit lagise. Misa nakobi na, moi ke sorom nakhilabi. Moi ene koisile. Apni ke dibole iman din bhabna kuri thakise. Hoile bi poila dibo para nai. Moi aji apni ke dibole ase koine. Moi ke August 18, 2018 te notun bike ekta moi ke lui jai kene showroom te moi ke kini dise. 75,000 para, etu cash para, moi laga number para, moi laga account para etu kini dia. Isor tu kiman bi dangor ase. Ami etu din para aro bishi khushi hoi kene Isor la nam ucha kuri thaki ase. Enika thaka homoi te Isor tu moi ke alak gift dia tu, ami ke bimar manu khan ke sabo dia tu moi bishi asorit lagise. Moi ahise, manu khan kui thakile bi moi bimar manu moi sai, enika nakoi. Kile mane moi tu sorom ase. Sobse komjor manu ase na puncha manu ase. Ami bimar khan saile manu ki bisas hobo? Moi nakoi. Hoile bi kunba bacha khan bishi kandi kene thake, na hoile bi kunba theng birabo napari kene thaka, gola tera hoi kene thaka, hath bikhai kene thaka, matha bikhai kene thaka, etu khan dikhise koile tu ulta moi hi bikhai loi. Etu karne etu tu nachuile nahobo koi kene, ki hoise, kineka hoise koi kene, etu khan Isor laga naam para tai Bible te koi kene thaka nishina, Isor laga naam loi kene bimar manu khan ke chuile tai heal pabo koi kene thaka, moi etu naam para chuile bimar manu khan bi bhal hoi kene thaka, Isor te enika alag takot moi ke dise de, kam kuribo para laga takot dise. Enika hoi kene Isor laga kam kuribole yate ahi kene aji tok tu Isor morom tu kiman ami ke takot di kene tai laga kam kuribo pari ase. Tai junior khan bi moi ke bishi blessing dise. Etu nishina prarthana kura manu para moi ke koa, apni taka poisa paile taka poisa hi thanksgiving offering 10 tithes dibi de. Junior para apni ke giving dile, junior para blessing dia tu 10 tithes dibi. Dhan kheti, sabji, dhan hobi, ki hobi, Isor tu ki apni logote blessing dise, itu hi loi kene Isor ke mohima kuribi, koi kene moi ke koa. Isor tu ami ke ki diye, moi bi enika tai ke dia nimite. Etia tu moi iman hajira kam na korile bi, Isor tu iphale iphale rasta khuli kene moi ke family khan, bacha khan samalibo pari ase. Ami last te conclusion te kobole mon thaka, ami sobse komjor, pora lekha komjor na thaka manu hoile bi, Isor tu morom kuri kene moi ke chulaise koile tu, apni khan tu para manu ase de. Apni khan mon khuli kene Isor ke surrender korile tu, etia bi piche te bi Isor tu ami khan ke welcome kuri ase. Karone, biswasi manu khan, ami khan hi Isor to dibole man toyari kuri kena thaki ase. Kintu ami khan mon na khulile, ami khan Isor logote na mangile na pabo. Karone aji ami sob biswasi khan ke challenge kuri ase. Ami apni Isor ke mon khuli kena mangile Isor to di de. Ami khan laga pap tu lokai kena thakile Isor tu ketia bi rasta na khule. Ki din te apni Isor ke surrender kuribo, itu din te Isor hi ami apni laga rasta dangor khuli kena, dukh te hoile bi, sukh te hoile bi, kosto te hoile bi, Isor tu ketia bi ami khan ke na chare de koine khata pra ami laga life testimony sob biswasi khan ke janai di ase. Koa aro huna Isor hi sob ami khan laga upor te dangor asis hobole dibo. Thank you.